Fel busnes, da ni wedi bod yn exportio am tua 8 flynedd. So, un o'r rhwystrau mwyaf, dwi'n meddwl, i person busnes ydy ffeindio allan lle da chi'n mynd yn gynta i wneud o. Mae yna lot o gwybodaeth allan yn ei helpu chi allforio. Dwi wedi ffeindio bod Llywodraeth Cymru wedi helpu ni gymaint dros y blynyddoedd i wneud hyn, a fesen ni ddim yma heb nhw, efo'r support maen nhw wedi gafal llaw i ni i cychwyn allforio. Wrth allforio, dwi wedi tyfu fel person. Dwi'n really licio mynd i gwahanol llefydd o gwmpas y byd. Hefyd, delio efo gwahanol pobl, ffeindio allan sut mae busnes yn cael ei gwneud yn rhywle arall. A heb y Llywodraeth Cymru, fesen ni ddim yn allforio fel da ni heddiw.